Kali ini aku akan buka soal food yang sering aku pakai ya, karena gue penasaran dengan isi yang ada di dalamnya. Nah ini aku mulai cukil bagian depannya. Nah oke, udah buka, lalu kita buka keempat isi bawahnya ya. Nah lalu kita coplok bagian belakangnya. Ini adalah bagian yang ada di dalamnya cuy. Kayak misalnya ada baterai, itu SD card, USB, ini untuk cas, ini untuk on off. Oke, segitu aja. Jangan lupa follow ya.